Halo Mam, Assalamualaikum. Selamat datang kembali di channel ini. Terima kasih ya Mam sudah setia sama channel ini. Nah, kalau kita membicarakan tentang balsem bayi, pasti Mam semuanya sudah tidak asing lagi dengan manfaat utamanya, yaitu untuk menghangatkan badan. Balsem adalah obat gosok yang berbentuk semi padat yang dapat merelaksasi otot dan menstimulasi aliran darah dengan baik, serta dapat melegakan batuk yang berdahak. Tapi sebelum memberikannya, pastikan balsem bayi yang dipilih oleh Mam semuanya memiliki kandungan yang aman dan memberikan manfaat maksimal untuk si kecil. Dan balsem bayi juga haruslah yang diformulasikan khusus untuk bayi dan anak-anak, serta dengan kandungan yang aman untuk si kecil. Umumnya terdapat sejumlah rempah-rempah berkhasiat yang terkandung di dalam balsam, seperti minyak kayu putih, minyak cengkeh, dan minyak serai. Nah, di sini saya punya 3 rekomendasi balsam untuk bayi dan anak-anak. Yang pertama, ini kita punya Transpulmin Baby, bantu ringankan hidung tersumbat karena flu. Kegunaannya untuk membantu meringankan hidung tersumbat karena flu, nyeri di punggung, sakit kepala, sakit perut, dan menghangatkan badan. Ini anjurannya untuk bayi dan anak-anak, gunakan 2-4 kali sehari. Gosokkan pada dada, punggung, dan leher. Komposisinya juga ini tiap 1 gram mengandung eukaliptol 100 mg, chamomile konsentrat 7,44 mg. Ini bentuknya seperti salep ya Mam. Kemasannya seperti salep. Ini untuk bayi 0 bulan. Untuk baby. Dan yang kedua, ini kita di sini punya balsem telon Tresno Joyo. Balsem lembut untuk anak usia di atas 2 tahun. Jadi kalau ini dianjurkan khusus untuk yang di atas 2 tahun ya Mams. Kalau untuk usia 0 bulan sampai 2 tahun kurang, itu nggak dianjurkan untuk pakai balsem telon ini. Kegunaannya membantu menghangatkan tubuh sekaligus melegakan hidung tersumbat akibat gejala pilek dan batuk pada anak. Ketika dihirup, uap balsem telon melonggarkan hidung tersumbat karena pilek serta meringankan batuk. Balsem telon memberikan rasa hangat. Gunakan pada dada, leher, dan punggung. Dan ini untuk kemasan packagingnya, nih tutupnya kuning. Kemasannya unik ya Kak, lucu. Dan untuk bagian dalamnya warnanya putih padat dan tercium harumnya, harum minyak telon. Harumnya enak banget. Ini untuk yang balsem telon Tresno Joyo. Dan yang ketiga, ini kita punya Vicks Baby Balsam Comfort for Babies, konten aloe vera dan coconut oil, fragrance of lavender and rosemary. Baby Balsam Comfort for Babies, moisturize, soothe, relax. Ini bahasanya bahasa Inggris ya Mam ya. Ini ada together with loving ini. Specially developed for your baby in association with baby and skin expert.
untuk bayi 3 bulan lebih. Jadi ini bisa digunain untuk bayi berumur 3 bulan sampai 5 tahun. Bayi dan anak-anak. Ini kemasannya, tutupnya warna pink dan tempatnya warna biru. Dan ini juga tekstur balsemnya padat ya mams ya, warna putih. Aromanya enak juga, cuma nggak seperti balsem telon Tresnojoyo. Kalau balsem telon Tresnojoyo itu baunya bau telon nyengat ya. Kalau ini baunya bau lembut, wangi lembut. Oke, mungkin itu aja ya mams ya, 3 rekomendasi balsam untuk bayi dan anak-anak. Jadi ini yang 2 ini, yang Transpulmin Baby sama Baby Balsam ini bisa digunakan untuk bayi 0 bulan sampai 3 bulan. Kalau yang ini, yang balsam telon Tresnojoyo itu rekomendasi anjurannya untuk digunakan bayi dari usia 2 tahun ke atas. Dan untuk harganya juga, kalau yang ini balsam telon Tresnojoyo ukuran 20 gram biasanya dibanderol dengan harga 8.000. Ya ini cukup murah ya mams untuk produk balsam bayi. Dan ini untuk baby balsam yang dari Fix ini biasanya dibanderol dengan harga 60.000 atau lebih. Ini untuk ukuran 50 gram. Ini mungkin agak mahal ya mams daripada ini balsam telon Tresnojoyo. Dan yang ini, yang Transpulmin Baby ini untuk ukuran 10 gram biasanya dibanderol dengan harga 52.000 sampai 55.000. Tergantung di mana mams semuanya membelinya. Misalkan kalau di e-commerce kemungkinan agak murah, kalau di supermarket gitu kemungkinan apotek kemungkinan itu lebih mahal lagi. Oke, mungkin itu aja ya mams ya, 3 rekomendasi balsam bayi dan anak-anak. Semoga bermanfaat dan semoga bisa menjadi referensi untuk mams semuanya yang sedang mencari balsam untuk bayi dan anak. Jangan lupa mams like, komen, subscribe, dan share ya mams ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.